Azul a Kaysa. Awal d amecṭuḥ ɣef tuffɣa n wungal-im Iḥulfan. Azul fell-awen. Ferḥeɣ aṭas imi d-ssufɣeɣ ungal-iw amezwaru, mbeɛd qrib sin iseggasen segmi t-bdiɣ, neɣ segmi greɣ deg ccɣel-is. Yusa-d wass ideg yekfa ssin yeffeɣ-d dayen. Dɣa annect-a yeslal-d deg-i tumert d tameqqrant, ladɣa imi d amaynut nniḍen i d-fkiɣ i tutlayt tayemmat. Tura ungal Iḥulfan yettwarna i wungalen i d-yeffɣen yakan ttwarun s tutlayt taqbaylit. Iban-d uzwel iṭṭafar akken ilaq asentel, neɣ amek? Yella waya. Azwel Iḥulfan yeqqen mliḥ ɣer usentel i ɣef i d-yettmeslay wungal. Zemreɣ ad iniɣ ungal Iḥulfan yeččur armi yettfeggiḍ d iḥulfan. Win ara t-yeɣren seg wawal amezwaru alamma d aneggaru, ad yaf iman-is yekcem deg umaḍal n yiḥulfan-nni. Mačči kan wid n urgaz ɣer tmeṭṭut, neɣ n tmeṭṭut ɣer urgaz, maca ɛniɣ-d s umata wid akk i d-ixelleq wul n umdan i wayeḍ, wid akk swayes nettidir. Di teɣzi-s, teswesɛeḍ asentel ula ɣef taluft n temsirit deg umaḍal. Ahat almi kem-iḥuza waya i t-id-tegreḍ deg wungal. Ɣur-k azref, seg gar temsal d tlufa i d-bedreɣ deg wungal, taluft n temsirit sɣezfeɣ ugar fell-as ameslay. Acku ur yeɛjib lḥal maḍi mi ara ẓreɣ anda yewweḍ uɣilif-is deg tmura. Yettɣaḍ lḥal imi ɣas aql-aɣ deg lqern wis 21, mazal imdanen ttwalin s yir tamuɣli wid ur nettcabi, mazal zerɛen ɣef wulawen-nsen, ttkellixen iman-nsen s ttexmam ur nwata, war ma ukin-d ad fiqen i tuccḍiwin-nsen, neɣ ad ɛiwden ad sseɣzin leḥsabat-nsen. Dɣa annect-a yerna-yi-d asḥissef, acku ẓriɣ, ẓerreɣ amek ttidiren isenfaren n medden lḥif zdat watmaten-nsen. Nwala-t daɣen d ungal aseklan s tidet, ma nezmer ad nini. Amek armi i tebniḍ akken? Ilaq ungal ad yili d ungal seg yakk tamiwin. Nekkni s yimyura yessefk fell-aneɣ ad nexdem ɣef wannect-a. Daɣen d lwaǧeb ad nesseqdec tutlayt-nneɣ tanesbaɣurt, ad nessekfel awalen iqburen, ad nesselfali s wudem icebḥen, ad nessekcem tifelseft tamaynut. Ur ilaq ara ad ilint tira s uḥkaw kan. Yewwi-d ad yesser deg-s wayen akk i d-yettarran tilawt-nni d taseklant. Ssarameɣ ihi ad sfaydin seg-s yinelmaden deg yiɣerbazen, ad yili d ungal ara d-yefken timsirin d ubaɣur ara iɛiwnen inelmaden-nneɣ. Tanemmirt-im a Kaysa, awal-im n taggara. Bɣiɣ ad greɣ tiɣri i widak iḥemmlen tira taqbaylit, ad sen-iniɣ arut, acku tutlayt teḥwaǧ-iken. Yiwen ma yella yekcem deg umaḍal n yisekkilen s tayri d lebɣi, yezmer ad yesɛu tiktiwin swayes ara yessečč, yessew tasekla-nneɣ. Ma yella ɣef wungal Iḥulfan, ssarameɣ ad yeɛjeb i yimeɣriyen d tmeɣriyin. Ssarameɣ daɣen ad yi-d-fken ṛṛay-nsen, ad yi-d-aznen tizɣinin fell-as ɣer tansa-w taliktrunit i d-serseɣ deg wungal. S lferḥ ara ɣreɣ iznan-nsen.